This weekend we briefly talked about how resting as awareness can be quite neutral in the beginning. Hemos hablado cómo el descansar en la como conciencia puede ser un poco neutro al principio. I share this feeling, although I've had glimpses of resting as being or as awareness being very vibrant with life, fully immersive and beautiful, blissful. Y comparto ese sentimiento, aunque he tenido atisbos de la experiencia de la conciencia como algo muy excitante y muy agradable. I understand that this is mostly my mind's expectations of how it is supposed to be. Y entiendo que esto es fundamentalmente la expectativa de mi mente de cómo debería ser. Does it get, in search for words, does it get better simply by resting as awareness? Y la pregunta es si esto mejora simplemente descansando como conciencia. Who is the one that wants experience to get better? ¿Quién es el que quiere que la experiencia sea mejor? Does awareness ever say, I want experience to get better? ¿Es la conciencia la que dice alguna vez, quiero que la experiencia sea mejor? No, that's my mind, I guess. No, supongo que eso es mi mente. When your mind rests in its source or essence of pure awareness, it ceases to be your mind. Cuando la mente descansa en su esencia de conciencia pura, deja de ser tu mente. And then there is no question of your mind wanting experience to get better. Y entonces ya no surge esta pregunta, no surge el que tu mente quiera que sea mejor la experiencia. When King Lear dissolves into John Smith, Cuando el rey Lear se disuelve en John Smith, or rather when John Smith recognizes, I am not King Lear, I am John Smith. o cuando John Smith reconoce que no es el rey Lear, sino que es John Smith, King Lear's insistence that life improves disappears. la insistencia del rey Lear de que mejore la vida desaparece. You either know yourself as King Lear, in which case you always want your life to improve. In other words, you're always rejecting your current experience in favor of some marvelous future possibility. Una de dos, o te conoces como el rey Lear y entonces rechazas la experiencia tal y como es y buscas una experiencia que sea más maravillosa, Or you know yourself as John Smith, o te conoces a ti mismo como John Smith, in which case your happiness is not invested in objective experience, en cuyo caso tu felicidad no está invertida en la experiencia objetiva and as a result you are not always chasing some blissful experience. y como consecuencia no estás siempre buscando una experiencia agradable. At some stage we have to understand, En algún momento tenemos que comprender, we have to have the clarity and the courage to understand that if we are in search of a blissful experience, we are destined for misery. tenemos que tener la claridad, tenemos que comprender y tener la claridad de que si estamos buscando una experiencia gozosa, estamos destinados a sufrir. I'm not searching for bliss. My question would be, does it get easier to rest in awareness for longer periods of time by just resting as awareness, I guess? Si no estoy buscando el gozo, mi pregunta es si se hace más fácil descansar en la conciencia a base de descansar en la conciencia. Well, your first question was, does it get better? La primera pregunta era, ¿mejora? Which is another way of saying I'm searching for bliss.
O sea, se hace más fácil, que es otra forma de decir estoy buscando el gozo. But as for your next question, does it get easier to rest as awareness? If we rest as awareness, yes, absolutely. Y la segunda pregunta, ¿es más fácil descansar como conciencia si descansamos como conciencia? Sí, es más fácil. Does our tennis improve if we practice playing tennis? Yes, it tends to. ¿Mejora nuestro juego de tenis si jugamos al tenis? Sí, mejora. Does it get easier to rest as awareness if we rest as awareness? Yes. Así que es más fácil descansar como conciencia si descansamos como conciencia, sí. And the beautiful thing about resting as awareness is that our desire for a blissful state or a happy experience in the future diminishes in proportion to the extent that we rest as awareness. Y la belleza de descansar como la conciencia es que nuestro deseo de tener unas experiencias gozosas o agradables va disminuyendo en la medida en que aumenta nuestro descanso en la conciencia. In other words, our desire for a blissful state is not fulfilled. Es decir, nuestro deseo por un estado de gozo no se realiza, But rather it is dissolved in our true nature, which is peace and happiness itself. sino que se disuelve en nuestra verdadera naturaleza, que es paz y felicidad misma.